হ্যালো নমস্কার, শুভ সন্ধ্যা। Ladies and gentlemen, warm welcome to you all to a truly special and lovely evening. Music for a better today, tomorrow and forever. A journey of peace, purpose, and a promise through the music of Rabindranath Tagore and Indian classical ragas. Presented by National Gallery of Modern Art, Mumbai, in collaboration with Maitri Performing Arts on the occasion of World Music Day 2025. It is an annual Music Day celebration. Though every year June 21st is celebrated to share and promote music across the globe, we are celebrating it today. The theme for World Music Day 2025 is Healing Through Harmony. Music has the remarkable ability to promote peace on both individual and collective levels. As a universal language, it nurtures personal well-being while bridging divides across cultures, communities, and nations. Its melodies can inspire, connect, and heal, transcending the boundaries of language, geography, and ideology. शृण्वन्तु विश्वे अमृतस्य पुत्राः आयधामानि दिव्यानि तत्सु वेदाहमेतं पुरुषं महान्तं आदित्यवर्णं तमसः परस्तात् त्वमेव विदित्याति मृत्युमेति नानः पन्था विद्यते अयनाय नानः पन्था विद्यते अयनाय नानः पन्था विद्यते अयनाय शोनो शोनो সুরলোকবাসী অমৃতের আছো যে সন্তান জানিয়াছি সেই অবিনাশী জ্যোতির্ময় পুরুষ মহান তপন আধারের পারে যিনি তাহারে জানিয়া জীব মরণ এড়ায় নিস্তার লাভের আর নাহি রে উপায় এতজ্ঞেয়ং नित्यमेवात्मसंस्थं नातः परं वेदितव्यं हि किञ्चित् सम्प्राप्यैनं ऋषयो ज्ञानतृप्ताः कृतात्मानो
নিত্য যিনি রয়েছেন আপনাতে করি ভয়, জানো তারে জানিবার কি আছে তাহার পর, যাহারে পাইয়া জ্ঞান পরিতৃপ্ত ঋষিগণ, কৃতার্থ বিগত রাগ নির্লিপ্ত প্রশান্ত মন, তাহারে জানিয়া জীব মরণ এড়ায়, নিস্তার লাভের আর নাহি রে উপায়। यश्चायस्मिन्नाकाशे तेजमयोऽमृतमयः पुरुषं सर्वानुभू, यश्चायस्मिन्नात्मानि तेजमयोऽमृतमयः पुरुषः सर्वानुभू, त्वमेव विदित्याति मृत्युमेति, नानः पन्था विद्यते अयनाय, नानः पन्था विद्यते अयनाय, नानः पन्था विद्यते अयनाय। तेजोमय पुरुषो अमृतमय सर्वगो महान्, आकाशे आत्माय যিনি সমভাবে সদা বিদ্যমান, তাহারে জানিয়া জীব মরণ এড়ায়, নিস্তার লাভের আর নাহি রে উপায়, নিস্তার লাভের আর নাহি রে উপায়, নিস্তার লাভের আর নাহি রে উপায়। In today's evening, we gather not just as spectators, but souls united through music, as seekers of peace, harmony, and shared humanity. We will start our program by illuminating the lamp, and for that, we are requesting Guru Latasana Devi, who is a Manipuri dance exponent and a recipient of Sangeet Natak Academy Award. We are really grateful for her support towards today's dance presentations. Shrimati Varsha Karale, Senior Curator Kalagoda Association. I would also request Shrimati Maitri Pramanik Khan, founder of Maitri Performing Arts, to join and accompany them in lamp illumination ceremony. I would also request Shrimati Ruma De, Deputy Managing Director SBI, to join us. Through the timeless melodies of Rabindranath Tagore and Indian classical ragas, we explore music not only as an art form,
but as a gentle force of healing, transformation, and hope. So, please sit back, breathe in silence between the notes, and let each melody carry you to a better and a brighter tomorrow. আগুনের পরশমণি ছোঁয়াও প্রাণে এ জীবন পূর্ণ করো এ জীবন পূর্ণ করো এ জীবন পূর্ণ করো এ জীবন পূর্ণ করো দহন
here you are, my beauty. My limbs are blessed, my heart is humble. I am transformed. My heart blooms with your touch. Your presence fills me with joy. Give me rebirth, many lives in one. My beauty. मोरा सैया बुलावे आधी रात को नदिया बहरी बही नदिया बहरी बही मोरा सैया बुलावे आधी रात बुलावे नदिया
our journey towards peace with a song of inner transformation. The moment when a soul meets divine presence and is forever changed. In that sacred touch, the poet feels reborn, and a better tomorrow begins to blossom within. Now presenting a melody of longing for connection, for unity, for the unseen companion who stays just out of reach. Thou art there, on the far off banks of my songs. My strains awash your feet, yet you are beyond my reach. Sweet breeze blows, tie your boat no more. Do cross over and come into my core. From far away, I play with you through my songs. This flute plays on my forlorn notes all day long. Picking up my flute to play, when will you come over? In the blissful, solitary, and intense dark hours? Across the river of music, the poet yearns for that patience to come and bring stillness and peace to a restless heart.
nature hums with joy, a universal rhythm of harmony. But can that outer peace reach the heart within? When will that melody resonate within my heart? When shall I be able to love all? The air, water, sky, wind, the court in my heart would be adorned with their lovely presence. When I look through my eyes is a unique realization. Whichever road I cross, please each one there. The poet searches for unity between the world and the self, where true peace and a better tomorrow must begin. জগত জুড়ে উদার সুরে আনন্দ
गुण नहीं एको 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 अवगुण बहुतेरो गुण नहीं एको गुण नहीं एको अवगुण बहुतेरो गुण नहीं एको गुण नहीं एको गुण नहीं गुण नहीं एको गुण नहीं एको गुण नहीं एको गुण नहीं गुण नहीं एको नहीं गुण तेरो नहीं एको गुण तेरो नहीं गुण तेरो गुण बहुतेरो गुण नहीं गो गुण नहीं गो गुण नहीं नाही को गुण नाही बहु तेरो हो निर्गुण हो निर्गुण स्वामी हो निर्गुण स्वामी हो निर्गुण स्वामी हो निर्गुण स्वामी आवै सहारो हो निर्गुण स्वामी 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 निर्गुण निर्गुण स्वामी हो निर्गुण स्वामी आवै सहारो हो निर्गुण स्वामी आवै सहारो छाड़िए सब जल सो जो चहु ढेरो गुण नहीं हो गुण नहीं धनि रे गा मा रे रे गा मा दा नि सा नि मा दा नि रे गा रे सा नि दा मा दा रे गा रे सा गुण नहीं गा गा मा दा नि दा मा गा मा नि दा मा गा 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 नि दा मा गा मा नि दा मा गा मा सा नि दा मा दा रे गा मा दा नि दा नि रे सा नि दा सा नि दा मा दा रे गा रे सा गुण नहीं आ गुण नहीं हो गुण नहीं गुण नहीं गो ए गो नहीं गुण नहीं गुण नहीं गुण नहीं गुण नहीं को Awake today with new joys under new rays of sun to a life beautifully white, bright with love, pure and divine. May fountain a new life, spring with songs of new hopes and promises.
As a new day dawns, the poet invites us again, not just from sleep, but from fear and despair. Let us rise in joy, hope, and light. In this melody, we are called to meet the morning of a better today, tomorrow, and forever, together in peace. নব আনন্দে জাগো আজি নব রবি কিরণে শুভ্র সুন্দর প্রীতি উজ্জ্বল নির্মল জীবনে নব আনন্দে জাগো আজি নব রবি কিরণে শুভ্র সুন্দর প্রীতি উজ্জ্বল নির্মল জীবনে নব আনন্দে জাগো আজি উৎসারিত নব জীবন নির্ঝর উচ্ছ্বাসিত আশা গীতে উৎসারিত নব জীবন নির্ঝর উচ্ছ্বাসিত আশা গীতে অমৃত পুষ্প গন্ধ বহে আজি শান্তি পাবয়ে নব আনন্দে জাগো আজি নব রবি কিরণে শুভ্র সুন্দর প্রীতি উজ্জ্বল নির্মল